Digga, Digga, und schön, dass du wieder da bist. Ja, was soll man denn sonst da sagen? Okay, wir haben jetzt schon wieder da, wo wir vorher schon waren. Bla, bla, bla. Was da? Wieso haben wir denn jetzt auf einmal so viel Leut da? Auf einmal haben wir so viel Leut. 14, boah, 14 Schüler haben wir jetzt schon. Alter. Okay, wir brauchen jetzt sowieso da einen Weg. Und dann werden wir da einfach mal machen. Und dann einfach mal alles da so machen. Geht das? Ja, ich mach jetzt eine riesige City. Und ja, das ist mir jetzt wurscht, wir brauchen aber 26 Ding. Nein, ich mach da eine Pause. Das pausieren, das pausieren, das pausieren. Darf man bloß nicht anfangen damit. So, das bloß, dass ich nachher dann schon weiß, was da hinkommt. Also wie gesagt, ich hab keine Ahnung, wie das funktioniert da, weil das, was ich eigentlich mit dem machen wollte, kann ich jetzt nicht machen. Ich probier jetzt einfach aus, ob das da geht. Hallo? Ah, ist doch grad safe. Weil mehr kann ich sowieso grad nicht da. Ja, mal die Priorität da auf. Ist irgendjemand gestorben? Holzhacker gestorben anscheinend. Das kriegt man gar nicht so mit. Schauen wir mal. Ein Kind namens Rose wurde Das ist kein Arbeitsweg. Ach so. Was ist das Schwäche? Ah, okay. Was ist das? Wir fahren hier einen Hand. Was? Da muss ich gleich Pause machen. Also geht es durch. Okay, dann nehmen wir das wieder. Weg grad. Das Gebäude. Jawohl. Ich weiß ja nicht, wie der da hergekommen ist. So, kann ich da? Bla. Das, was ich gern hätte, hat er wahrscheinlich nicht. Speisekürbis, Apfel. Apfel, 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 Apfel. Ah, okay, das ist so ein Tauschding. Oh, das krieg ich. Wenn wir die 500 nehmen, die 500. Aber was haben wir denn für Weizen haben wir für, gell? Halt. Genau, so, warte mal. Hat der da irgendwo Pilze, Eier, Mais, Kirschen, ja, das hat er nicht, was ich brauch. Paprika, Pflaumen, Birnen, Eier, Mais, Kohl, Kirschen. Ah, ich muss erst Ding holen. Das is aber cool. Okay. Gideonta, Lebensmittelhändler. Ah, okay, also kommt dann so ein Tierhändler und so. Ah, so is das. Ich bin mal gespannt. Ja, boah, der kommt da durch. Nice. Also kann ich dem jetzt zuschauen, wenn die kommen? Wie lang der da einfach braucht, gell? Oder ist mir durch die Erden durchgefahren. Jawohl. Ja, nice. Da müssen wir, glaub ich, die Felder dann. Irgendwie Spacken haben sie wahrscheinlich schon wieder genommen. Denk ich. Aber. Hä? Der da mit Ding war schon. Ich kann wieder rein ins Ding. Irgendein gieriger Hund hat sich das wieder genommen. Sieben. Kann ich das jetzt anpflanzen? Nee, gell. Schad. Ja, ich wart immer noch auf Tiere. That's the problem. Aber wenn ich mir das eh mal angesagt, ist das eh richtig gut. Bin grad mal gesehen. Oh. So. Jetzt sind wir eh schon auf 10 Geschwindigkeit, hey. Ich glaub, dass wir jetzt wieder im nächsten Jahr braucht man die Felder wieder. Die haben einfach wirklich angefangen. Nur weil ich einmal kurz drauf gedrückt hab. Meine Güte. Was ist schon wieder los? Was? Ah, was wohl? So, Zwiebeln. Speisekürbis. Ja, wir haben ja nichts verloren, wir haben ja Essen gekauft. Ich hätte gerne was anderes umpflanzen, aber okay. Kann man ja nichts machen. Oder wieder Leute. Really? Jetzt ist grad einer gekommen und ich hab wieder einen Weg da, dass wir auf der Seite haben. Und so kann man die haben wir, den haben wir, den haben wir. Das, okay. Oh, ach, kommt da vorne der Händler. Ja, ja, ja. Was hast du dabei? Stahlwerkzeuge. Hat der dabei. Kosten 10. 330 Einheiten. Was haben wir? Ich glaub immer noch das am meisten. Ach, der nimmt des net. Was nimmt denn der dann? Ach, die 500 kann ma doch schun mal eina tun. Mal 500 mache ma do. Un na, Eisen kann ich net mache. Kee Ahnung, was der mich an den Weg schickt, awwer ich kann's mer net leisten. Ich glaab, ma fahrt einfach do durch. Ja, mei, was soll ich mache, wenn ich nix hab dafür? Mann, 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 Mann. 350 Logs. Wo bin die jetzt her? What? Was geht denn jetzt? Des kann ma eigentlich. Die lagern schun do aus. Haben die des jetzt aa schun gemacht? Hauptsach, des machen's net. Was? 100.000 Sachen zum do? Ah, des, was do sin, dern's net. Des is wichtig, gell? Ja, genau. Oh, mei Finger. Oh. Des hört ma jetzt alles in de Aufnahme. Des ganze Knacken. Des tut mer jetzt echt leid. Mir tut grad voll mei Hand weh. Entschuldigung. Tut mir leid, Junge. So, de Lazi. Wo is de Bazi schun widder hie? So, des hammer, des hammer. Des mache. Ich hoff's für eich. Oder des wenigstens. Ich weiß ja warum. Der werd des wahrscheinlich do auslagern, weil eam des bleed is, des alles widder owwe zum Tragen. Weil des kürzer is. Un do, ja. Dem kann's ja wurscht sei, ob die do 50 Kilometer rennen oder net. Des Essen. Ich glaab, ich brauch mehr Essen, oder? Kann des sein? Wohnen eigentlich überall so Leit? Am besten zwo Leit. Klar, do wohnt einfach e Kind allee. Kind, Kind. Okay. Mir haben zur Zeit so viel Holz. Des is mer jetzt echt wurscht. Acht Stoa. Ich brauch jetzt echt mal en Steinbruch. Wo is denn der? Wie viel kostet der? 80, 40. Des hab ich inzwischen locker, gell. So, was kann ma nur do e bissel einitragen? Problem ist, ich weiß ja nicht, was wir zurzeit so da haben. Bohnen, Pilze, Kräuter, bla. Ich hab kein Eisen mehr. Gut, dass mir's grad auffallt. Okay. Da ist noch. Da. Da auch noch. Das hab ich schon weg. Da ist auch noch en masse. Da ist noch. Da rein. Gut. Das haben wir jetzt mal. Oh, da ist. Okay, das ist das Ende von der Karte. Ah, okay. Die werden jetzt für immer das da. Was anderes dernt die nimmer. Der hat nix mehr. Der kann nix machen, weil er kein Eisen hat. Denk's mir schon die ganze Zeit. Hab ich da was nicht denkt. Das ist wieder typisch. Alter, 12 Arbeiter. 13. Alter, was soll ich mit denen alle tun? Da kann einer mit 16 Leuten, die wo nichts zum tun haben grad. Alter, ist das krass. Woodcutter. Oh Mann. Bin immer nur in dem Woodcutter-Ding drin. Braucht man ja Leute, die wo das machen, gell? Ist halt einfach so. Da braucht ein Forester, braucht man auch wieder. Hab ich da eigentlich jetzt da vier? Ich hab da eh außer da gehabt, gell? Vier? Vier, ah, doch nochmal. Hab ich schon wieder eine da. Da. Ja, 15, 15 Leute rein. Weil, warum auch nicht? Wir haben's. Der haben ein bisschen Speed nochmal gegeben. 171 ist fast zur Hälfte ausgelastet. GG. So geht doch los. GG. Ist das einbrennt irgendwie? Ich weiß nicht warum. Huch. Bam. Was, was, was? Oh, es gibt keine Kinder oder was, die wo in der Altersklasse sind, aber bald wieder. Das ist die Rückseiten. Das ist richtig schön Siedlungsgebiet jetzt. Und ich weiß auch eins schon. Da müssen wir da unbedingt die Ressourcen weg da. Weil wir brauchen mal da dann, entweder machen wir da Feldl her oder woanders hin. Aber wollte ich eigentlich nicht da hin machen, gell? Bäh, wieso ist das jetzt so laut? Es ist viel zu laut, ja, es ist viel zu laut, zu laut, zu laut, zu laut, es ist viel zu laut. Hauptsach, das, was ich ihnen angeschafft hab, machen sie nicht. Wie immer halt. Das war ein normaler Acker bei uns in Bayern, oder? Gibt schon derzeit das, was man echt sagt. Und nochmal für ihre, für das da. Ist das so schwierig, ha? Überall Gold, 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 Gold. Was jetzt? Ja, ey. Die haben irgendwie immer fast aufgebraucht. Wo jetzt nur? Ah, den. Mach ich da hinten hin. Das ist mir jetzt egal. Alles. Da wieder. Siehst du den Unterschied zwischen Bohnen und Weizen? What the? Das sind Bohnen. Das ist Weizen. Und ich hab gesagt, sie sollen Bohnen machen. Es Essen jetzt langsam ausgeht. Ist mir jetzt mal aufgefallen so. Brauchen wir jetzt vier. So. Gehen wir da. Okay. Was hat der dabei? Bla bla bla. Gideon. Ach, das ist der, wo wir losgeschickt haben. Der wir 200 Birnen, 200 dies und 100 Eier. Ach, weil das, ja, 100. Cool. Gut. Aufträge kann ich jetzt. Ich hab noch gar nicht geschaut, gell? Ah, schickimicki. So. Ja, jetzt sind Essensdinger niedrig. Ertrag, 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 Ertrag. Oh, die dürfen jetzt nicht sterben. Was haben den meisten Ertrag bis jetzt? Die ernten wir jetzt gleich. Braucht das Essen unbedingt. Ich kann mir das jetzt nicht leisten, dass schon wieder Leute sterben. Ba, ba. Warum? Ach, ich hab keinen Lehrer mehr gehabt, weil der gestorben ist. Verhungerte, ja. Den sind wir schon. Kommt davon, wenn man so gierig alles isst, was da ist. Was ist halt immer das Gleiche mit denen. Ah. Da zwei einzelne. Ach, jetzt hab ich die, wieso hab ich das jetzt so gemacht? Hab ich schon 100 Jahre noch so gemacht. Der nächste ist gestorben. Händler braucht man wieder. Ich hab keinen Händler. Doch, hätte ich schon. Geht nicht, also schaut nicht so aus. Händler. Verarbeit, okay. Ich hab's ein bissel spät gesehen, dass wir kein Essen mehr gehabt haben. Ja, ich hab's grad gemerkt, so, hey. Ich denk mir grad so, Alter, mir ist grad eine Sache aufgefallen. Wir haben ja gehabt vom Feuerholz. Okay, Leute. Ist jetzt schon wieder überlange Folge grad. Aber ist mir wurscht. Und jetzt sag ich schon mal, ciao, bis morgen. Also, pfiat eich.